Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpyntikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shi snem sha man la ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Lada kani sorkar yoh biang u synchar. Dooh katu kani ngut hi ki mahajon. Dooh katu kani hi ngut hi wa pynlang ïa ka hajar crore. Lada ngam ka state yong i, kini ki bru ki ye ki u lai cha kiwi ki state, u thied i thaw cha yung, leh business tai neibhah ka spah ka pha ba biang. I kiwa boon, kiwa boon lang. Kum em i ka lad u phet chi tuan. Booh i jingman. Neibhah kani state government kam em pyrkhat ko u pynmih ïa kata ka revenue. Dei thoh u dang ka dei wan tuan tuan, pynsaat ïa ki tiar ki tar, ïa u ktah ïa u paidbah hi. Neibhah kam ong ka ïa u ong o, la pynlai ïa u mooyong ha ka rukom wa toh, bang ye u leh development waroh, u leh development ha ki thaw ka phær phær, ha ki chnong ka phær phær. Ïa kani ka hajar crore ka pynlang ki. Katu toh ka bha ïa u paidbah ka u yoh u leh development ha ki thaw ka phær phær. Ïa u suk, lada ong ki luti skin, ïa u suk u lai wan. Lada ong him bam dih, ïa u suk. Ini lada ong ka waroh ki liang. Hynrei kim em pyrkhat ki, biang tang ki. Ïa u wan kata ka pisa ko ki pynlang ki la katu. Ïa u wan ki ka u theh ïa ka hani election. Ïa u thied ïa ki bru. Ki bru. Da kai ki hapoh ïa i khamtam hapoh constituency Jowai wa ha Ri Jaintia i. Kai ki kam ki jhur, kam ki jhep. Ki wan thied da kata ka spah. Ko ki ïa leh election ki. Ndai pyrkhat bha. Pyrkhat bha. 5 snem u lai ymtoh. Ymtoh. Ymtoh ka tu 5 snem ymtoh ko tbian. Ndai 5 snem u cha stop man ko tngai. Kata kam tæ nga ong. Nga kam u MDC, uwi na ka MDC. Na kani ka JHADC. Nga mih ïa chakhmat, ïa ka chan ïa ma Andrew. O la dang man u MDC hadien ne. O la chem bha u, ïa ka ïa ko nga chem o. Ka jooh ka jingchem i. Wa i chah bistom i ha District Council. Bun na pyrdi ïa ki paidbah kiwa kreh ha District Council. Yam. Yam ki. U leh duk ki yam. Siaw sik tang. Hei por rang jooh, ang dap dap kot ang biang wa tulop. Pynlai skur kon ki, ha ki thaw ka rap biang, neibynta u yoh ki jingnang jingsat. Manda dooh tulop pli, chem jingjar ki. Yam tang ki, neibynta i. Hynrei wat da katæ la, da pyrsiaw kat u kan sien. Wa em ka delegation ni cha u Chief Minister. Pyrsiaw da ka kan sien. Hynrei map ki. Ym em pyrkhat ki. Kat katæ, paidbah nga ong ïa phi. Kawa thiah kawa dem. Ym hoi u e lad wa kani ka sorkar, wa kani ka NPP, wan biang ha ka ruling, ha uni u snem 2023. E lad ïa ka TMC wan ka ha ka ruling. Katkam wa da siaw i, ïa ki kyntien ko klam, uwi na u MP wa emlang chirup i kani. U da dep klam u hapoh Parliament, neibynta ka jaitbru ngi, neibynta ka state Meghalaya, neibynta pynpsiah, neibynta pynpsiah ïa ki kyntien jong i hapoh ka Eighth Schedule, neibynta ka jingchah thombor hap ki Khristan hapoh kani ka state jong i, ne hapoh Assam, neibynta ka North East. Wi no ïa klam ïa sait neibynta ïa i North East. Kynmaw. Lam em ka jingkhia neibynta ka jaitbru yong i, kim wan ïa leh election hi. Ki leh election hi tai leh biang i. Ymtoh kam ong ki toh kani ka TMC toh party dkhar. Ka wan ong ki kan wan. Toh ong i o wan ka NPP ka party Garo. Ymtoh ka party Garo mo ka NPP. Tam cha pynmih ko dok Garo ni, pynmih ko dok Pnar i. Tæ ka TMC ymtoh ka man ko Ka seiñ ka ni tai chapoh khar hynrei pynleh kani ni, da u Pnar e. Katkam tæ ham ap ham ni da ong di, toh ka TMC, toh ka party ka. Man u powerful minister, ko ka state Meghalaya, ka ya pyrkhat ni ka Ri Lum Jaintia ni. Kam ki nongmihkhmat ka Ri Lum Jaintia ni. Ki pyrkhat ki. Ki pyrkhat ki du ka pynlang spah, pynlang phaw ni. Ym pyrkhat ki kon kon, ki facilities u biang hapoh ka district yong i, facilities u biang cha ka Ri Lum Jaintia i, u yoh, u nangku, imlang ka sahlang, nangku kata ka standard ka jingim yong i. Hynrei ym em mo, ye ong. Ym em dang ki bira. Kini nongyalam i chadien. U yoh jngai ya kita ki jingemkam hapoh ka Ri Lum Jaintia ni. Katkam tæ ong pap teme. Pap teme ki nongmihkhmat yong i. Da ko i jied i. Ya kini nongmihkhmat kiwa teme ko daw yaleh ha u snem to jied i. Ya ki nongmihkhmat ko da em chadien. Ym yoh tang wi tem 5 snem. Kum ki dai thaw la e wan em i, khamtam MLA yong i. Katæ da wai ka yung yow o ham kla. Wa pdiang bru yow wan se yung o. Mas dep election khang. Ka dep ya ka. Kat chul thok bai ba ne mata wi chem yow da kita, ki jingemkam ka imlang sahlang, ki jingemkam ha chnong ka thaw, ki jingemkam yong chibet chibet. Ka thaw yow chem yow. La da pon bi dam rabo. Ka jingjynjar kiwa paidbah chem ki. Ka jingseisoh ha ka rep ka riang, ka jingkmen ya ki nongrep. Ynda la pyntreikam ka TMC ha kaba 10,000 tyngka shisnem yn yarap pisa ya baroh ki nongrep ha ka jylla lyngba ka jingpynmih ya ka skim ba thymmai FARM, Farmers Assistance for Rural Meghalaya. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC.